الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا والأخرى وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الحاضرون والمستمعون رحمكم الله. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berkat limpahan rahmatnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kelak kita mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, wabil khusus yang kita muliakan, yang kita ta'zimi, guru kita Kanda Haji Zainal Ilmi. Mudah-mudahan hajat sidin, baik hajat dunia, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita hormati para habaib dan alim ulama, wabil khusus akhina fillah Al Habib Ali Zainal Abidin Assegaf dan Habib Bagir Al-Habsyi. Mudah-mudahan para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disehatkan oleh Allah, kabul hajat sidin, hajat dunia maupun hajat akhirat. Para tuan guru yang ulun hormati, yang hadir pada malam hari ini, yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu ngaran pian, para alim ulama jua, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita dapat berkumpul di tempat ini memperingati acara Maulidur Rasul. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul pada malam hari ini, Allah turunkan rahmat kepada kita semua. Untuk mempersingkat waktu, tidak usah berpanjang lebar. Marilah kita sama-sama simak, dengar dengan baik-baik. Mudah-mudahan apa yang nanti disampaikan oleh guru kita, kita bisa mengamalkannya, mendawamkannya, sehingga kita membuat senang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Untuk itu, kami mintakan kepada Yang Mulia Al Ustadz Kanda Haji Zainal Ilmi untuk mengisi tausiah pada malam hari ini. اللهم صل على سيدنا محمد. Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال نبينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bersyukur kita di malam ini, Allah merahmati kita, Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kita, sehingga di malam ini kita kembali sama-sama berkumpul di tempat ini, di majelis ini, yang mudah-mudahan kita selalu dibimbing oleh Allah di jalan yang diridainya. Dan mudah-mudahan dengan sebab perkumpulan ini Allah selalu membukakan hati kita untuk selalu mudah mengerjakan segala apa-apa yang diperintah Baginda Rasul sallam, dan diringankan hati kita untuk mendatangi tempat-tempat yang di mana tempat tersebut dicurahkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam selalu kita haturkan keharibaan Baginda Rasul sallam, keluarga sidin, sahabat-sahabat sidin ila yaumil qiyamah. Hadir di tempat kita yang kita muliakan Al Habib Ali Zainal Abidin Assegaf. Juga yang di samping ulun ini kawan ulun lawas kada betamu betahun-tahun, alhamdulillah dipertemukan kembali Al Habib Bakir Al Habsyi. Kita doakan kedua-duanya, mudahan Allah selalu memanjangkan umur keduanya, memudahkan segala urusan keduanya, kemudian dan segala apa hajat keduanya dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga para guru-guru. Nah, guru-guru banyak nih. Tuh di buncu-buncu, di higa-higa. Banyak guru-guru kita nih. Inya rumahnya nih babungkar lebih baik lalu kelihatan nah guru-guru nah. Semalam kada banu, Pai, kada babungkar nih, karena dibungkar lagi nih. Nah, ini diluasi aja Guru Yahya, diluasi lagi nih. Jadi nang takasak-kasak di buncu kelihatan muhanya. Ada tadi guru kita siapa? Guru Bujang kah? Siapa? Hah? Nah, Guru Ruyani ada, Guru Kamarudin, Guru Sabirin, ada lagi saya. Ada lagi. Guru Isur, Guru Indra. Nah, Guru Indra ada, alhamdulillah, masya Allah. Kita doakan guru-guru kita nih mudah-mudahan selalu dipanjangkan umur, dimudahkan segala urusannya, dimudahkan segala apa hajat mereka, dan dipanjangkan umur, disejahterakan keluarganya, dan anak-anak jadi anak yang saleh dan salehah. Bersyukur kita di malam ini, kita kada lawas, Pak. 15 menit, jam 10 ampihan. Lah. Lawas kada? Mun lawas pian nyambung. Guru ini, alhamdulillah, masya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masya Allah, masya Allah. Kita bersyukur di malam ini dikumpulkan di tempat yang mulia ini, tak lain dan tak bukan kita ingin mencurahkan rasa cinta yang selalu ada di dalam hati kita, sekalipun cinta kita ini kadang-kadang bujur, kadang-kadang salah. Cuma mudah-mudahan cinta kita ini selalu mustaqim. Dengan adanya pembacaan maulid, pembacaan kasidah, ya kah? Mudah-mudahan cinta kita ini lurus, lurus, lurus. Kenapa demikian? Karena setiap kali selawat yang kita baca itu, jar Nabi kita, satu dibalas 10. Caka kita mandi tu 10 sabun, kira-kira bersih lah awak kita? Pertama, sabun nang paling murah sabun apa? Hah? Beb, sabun apa? Giv. Sabun Giv paling murah ya kalo. Nah, naikakan kedua sabun nang talarang sabun apa? Nah, baca hasur. Lah. Ini buhannya ahli sabun nih, tahu di sabun. Ih, apa sabun lah? Hah? Bewarung. Cocok aja apa ngaran sabun tu, Pak? Bejual sabun lah. Nah, satu 10, 10, 100, tolo 100 sampai 1000. Kenapa Nabi kita tuh menyambat sampai 1000 aja? Kalau pang 1000 terus dada batasan akhir Nabi menyambat 1000, ada makna yang terkandung di dalam 1000 itu. Kira-kira napa ya makna nang 1000 itu? Nah, guru-guru banyak sini. Ya kan? Jadi Nabi itu kada meneruskan hadisnya itu. Satu riwayat Nabi menyebutkan, "Man shalla alayya alfa marrah lam yamut hatta yubasysyara bil jannah." 1000. Caka naikakan pang lagi lah, 2000 kah, 3000 kah. Ya kalo? Ada nang membaca selawat sehari 25.000, 30.000. Cuma Nabi membatasi 1000. Nah, 1000 aja. Nang 1000 ini kan kadang-kadang talinya pagat tangah jalan. Ya kan? Ih, tabarubut talinya, Ibu. Ya kan? Berarti 300, nah, tarabah udah. 400, nah, hilang dah bicaranya tuh, larut sudah. Mungkin aja, mungkin aja Nabi itu membatasi 1000 itulah, karena 1000 itu berat banar dibaca. Pian, Bib, kawa lah membaca 1000 sehari? Nah, takipai. Pian pang 1000 kawa lah, Bib? Nah, ulun maginnya, jangankan angka alif, nolnya haja kadada. Pian ada haja alifnya, nolnya ada haja, ulun nolnya kadada, alifnya kadada. Jadi untung pian kawa membaca 100, untung ada bacaannya. Mun ulun ni pai nolnya kadada, alifnya kadada. Cuma ada haja lah bagamatan ditunjul urang. Iya lah. Jadi Nabi itu membatasi 1000 karena itu tadi, karena berat sulitnya luar biasa. Mun urusan amalan ni nafsu kita ni mainnya ya kaya, ya, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ujar syaitan, aku kada manggoda umat Rasulullah nang mauk, nang teler, nang menyabu, nang napa lagi tuh? Nang gambar kai di HP itu, bejenggot putih itu napa? Hah? Selot-selotan. Lihatakan buhannya menyelot, menyabu, bejina. Lihatakan, aku kada manggoda. Nang kugoda ini jar syaitan nang sambahyang, nang baca Quran, nang bejikir, nang besalawat, nang tahajud malam, nang besar. Itu nang kugoda supaya mereka tuh kada menggawi itu. Nah, Tuhan sudah menyebutkan dalam Quran. Makanya kita kadang-kadang beribadah tuh manguap. Bujur lah. Baca Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Dia. Belum guru ai membaca ayat sudah manguap. Nah, itu tadi, Tuhan sudah madahkan di Quran. Tahajud kadang-kadang dua rakaat, witirnya sarakaat, isuknya pang parai. Tiga rakaat haja ya lapahnya luar biasa. Kadang-kadang setahunan kita ni kada tahajud, rugi. Kayapa jar Imam Ghazali, urang baisi ilmu, baisi kitab, 10 lamari sampai ka Sidratul Muntaha baisi kitab. Kitab tu bipai kawa dijajak jadi tangga, tapi tahajud malam kada, bukan dikatakan ahlul ilmi, kata Imam Ghazali. Baca di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, kada mangaradau, buka kitab kita. Han, Bib. Nah, kita ni cinta lawan Rasulullah, fattabi'uni yuhbibkumullah. Tapi sunnah-sunnah Rasulullah kadang-kadang taabaiakan oleh kita. Mangatik tasbih ni lawan mahitung duit mana raminya? Nah, Habib aja tahu. Mahitung duit tu rami bipai daripada mahitung tasbih. Cuma iya. Mana buktinya aja? Ai mahitung duit tu bila tasalah-salah buliki pulang. Sampai lima kali pai membuliki, nyata deh sajuta buliki pulang. Kanapa? Rami. Amun tasbih dibubuliki kada mungkin. Asa yakin dah 1000 aja. Ada kurangnya 200 guru ai. Nah, ya. Ya kah? Nah, ya itu. Kenapa jadi demikian? Karena di dalam diri kita ni ada nafsu. Nah, itulah nang mengganggu, Pak. Hantu beriaban ni ada di awak kita. Ya Allah. Nih nang perlu dirundap. Nah, dirundap rumputnya subur banar dirundap lawan obat pembunuh rumput. Kadang-kadang kita mendengar orang ceramah tuh, "Beramallah, beramallah, amalkan ini." Lapah beramal tuh lapah. Ini hantunya dulu dibunuh. A'da aduwika nafsukal lati baina jambaik, musuh bebuyutan di awak nih nah dibunuh dulu. Kadang-kadang nang jadi imam tuh lagunya kayak anu, lagu Madinah. Kenapa jadi lagu Madinah? Karena di belakang jamaahnya banyak. Tapi ketika sembahyang subuh jamaahnya bertiga, larut bacaan. Seadanya aja guru. Apa bilang kayak larut? Karena jamaahnya bertiga subuh. Tapi ketika maghrib dan isya, uma Imam Makkah. Masya Allah, Imam Makkah. Maghribnya Imam Madinah, isyanya Imam Makkah. Baubah-ubah lagu. Kenapa? Nih di belakang jamaah banyak. Wallahu a'lam, kita kada tahu. Nah, nang kaya itu. Siapa gawian itu? Wallahu a'lam, kita kada tahu. Dan kita pun kada bersangka jahat lawan orang. Itu ampun diri masing-masing nang mencek, ya Allah. Kenapa aku nih berubah? Ya, Beb. Subuh nang kaya ini lagunya, maghrib nang kaya ini, itu diri masing-masing mencek, ya Allah. Nah, ini kita fattabi'uni. Quran menyuruh kita fattabi'uni, ya kah? Fattabi'uni fi'il amar. Nah, fi'il amar kalau tak fattabi'uni, ittiba lawan Nabi itu jar ulama ada dua. Ada ittiba zahir, ada ittiba batin. Nah, ittiba zahir ini mungkin kita kawa wipai bagamatan guru lah, bagamatan. Biar balang anu, balang napa jar urang nyambat? Tahu lah. Ayo kata sarai, balang hadupan kah? Iya nah, tahu. Ah, kita ya lah apa? Ittiba zahir ini kadang-kadang takana musim rame-rame baibadat, takana pina musim sepi-sepi, baik takana musim takana kada duit-duit taungut jua. Ah, nah, itu bermusim ibadat zahir ini nah. Nan masuk ke dalam ibadat batin makin ngalih lagi. Ah, menjaga posisi hati kita nih dari penyakit ria, ujub, takabur, sum'ah, indah paiyanya, ngalih dirawa, asa pambisanya, asa paalimnya dan sebagainya. Oh, tuh berat lagi ittiba lawan nabinya karena urusan di dalam. Cuma kita mudah-mudahan nih bakumpulan nang kaya ini nah, bagamatan, bagamatan, semakin awak kita semakin Tuhan nur tuh semakin nampak di diri kita nih. Semakin sadar kita nih, babini sudah, baanak sudah, baminantu sudah, duit banyak haja, motor hanyar haja, ya kalo. Ah, dibari urang pulang motor mah, ya Allah nyamannya. Tinggal lawan Allah lawan Rasulullah haja lagi dinyatakan di batang tubuh dan rohani, selesai ya sudah. Lalu timbullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Nah, nyaman itu. Han mencari jejak itu lagi kita belum terasa di dalam hati kita, Bipai. Nang ada-ada ini terasa bagian kulitnya aja, mau ke dalam ngalih lagi kita, ya kalo. Nah, kita cari ilmu Rasulullah itu sampai ke titik akhir. Wa inna ila rabbikal muntaha, jar Allah, bujur-bujur sampaiakan ke aku. Bukan Allah itu arti kita menyembah Allah, menyembah nama, kita disuruh menyembah nama dan orangnya. Nah, sampai ke orangnya tuh, nah, kita menyembah Allah. Muhammad tuh satu nama, bujur-bujur Nabi Muhammad tuh kita cintai, kita mahabbahi, bukan namanya, tapi kenyataannya bujur-bujur kita paham. Oh, ini ngar Muhammad nih kenyataannya. Nah, sampai ke situ, lalu bujur-bujur kita nih cinta, rasa cinta tuh ada. Rasa cinta tuh dicari. Ya kah? Ada sebuah penyanyi menyebutkan dalam syairnya. Apa lagunya nah? Siapa ingat? Ada tangguhan aja guru kita. Lain, lain. Lain itu. Tuh di YouTube nih, Pak, itu. Orang tahu itu. Ya lah. Ada seorang penyanyi, inya menyanyikan bait syairnya itu nomor asa meresap guru di sini nah. Maka disuruh bujur syairnya itu. Nah, siapa ingat? Kita nih anu mujakarah aja lah. Mujakarah kita nih, mujakarah. Makanya ulun betakon pian nah. Napa ya kira-kira bait tangguhan beb kita nah? Ulun nggak? Hah, guru, adakah? Yang dikirim-kirim jua sinyal nah. Iya lah. Hah? Hah? Apa, Beb? Lain. Ini syair kita, Beb, lagu nyanyian, Beb. Masya Allah, ada ingat ulun nah. Hah, siapa ingat? Masih terukir namamu ja ujungnya. Nah, pamulaannya tuh nah. Ayo pang sambungakan. Nah, dapat dah. Hanya di lubuk hatiku. Hanya di lubuk hatiku masih terukir namamu. Siapa namamu itu? Oh, lagunya anu. Siapa? Chrisye, Chrisye. Nah. Nah. Di lubuk hatiku janya di dalam tuh. Nah, jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dalam jiwaku engkau masih kekasihku. Nah, ya, Pak. Siapa kekasih? Siapa nama terukir? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh orangnya. Mun paham, kada ada. Mun urang asik bapacaran, ya, mahayal pacarannya mana. Nah. Ya Allah, pada Rasulullah sabab asbabud dunya wal akhirah Rasulullah. Kenapa kita kada merasakan? Kita makan hari-hari Tuhan maisyarat, baca bismillah, baca bismillah, ya Allah. Tuhan menyuruh lawan Rasulullah, baca Rasulullah bismillah, nyap. Kan itu kalau tuh orangnya di dalam tuh orangnya, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Nah, oh baca bismillah. Kan nyaman kalau dipaham. Kaina guring pulang bacaan, Allah menyuruh Muhammad bebacaan pulang. Muhammad handak guring bacaan. Muhammad masuk WC bacaan. Muhammad keluar WC bacaan. Muhammad tuh orang fakir miskin minta duit beri, diberi. Akhlak Nabi kalau nampak di diri kita, itulah. Nabi Muhammad sudah wafat, nurnya ni masih nah. Di mana-mana ada akhlak ilmu Rasulullah. Ini kita bemulutan ini nah. Menyatakan, menampakkan nur sidin, ya Allah. Makanya baik beritaan sini nah. Ya guru lah. Ini wadai ada, banyu ada. Kada ada nang melarang, kada boleh makan, kada ada. Nah, kita berhadapan becangang-cangangan apa itu? Hibak di sini, makanya jar Imam Jalaluddin As-Suyuti, di tempat di mana orang membacakan maulid kelahiran Nabi, di tempat itu turun rahmat, ya Allah. Nah, turun rahmat, ya. Turun rahmat tuh artinya di sini tatuyuk, takumpul kebaikan Allah melalui Rasulullah. Ini nah kita nah. Mun sudah nonton TV kita 2 jam sanggup. Manguap kada. Tapi kita bemaulitan ni satangah jam gin lih ada batis. Manguap kada kahitungan. Ah, mau mengirakan nang balsam halal nah. Cap angin, cap kapak. Ah, ya Allah. Nah, itu tadi. Lalu handak bulikan ha pesawat, ya Allah. Aku aja bulik bedahulu ada auran. Padahal kada ada aur. Nah, dibisikinya nah, handak lakas bulik. Coba kita kada sadar, ya kalo. Nah, di antara akhlak Nabi sadikit haja. Ini jam 10 ampihan guru ya nah. Nah, liwat saat 3 menit deh. Kasihan pian tadi pian ceramah lapah deh. Satumat aja. Yang kita saada mangabul hajat. Di antara akhlak Nabi nang luar biasa kita nah. Sebuting aja lah. Nang akhlak Nabi nang luar biasa nah, nang akhlak Nabi nang luar biasa. Sidin ini lawan orang Islam, orang Muslim, orang mukmin luar biasa kalo. Asyaddu asyaddunya sudah kalo. Ruhama'u bainahum itu sudah. Nah, lawan orang kafir nih pulang Nabi kita nih luar biasa. Pertanyaannya, kenapa Nabi kita nih baik lawan orang kafir? Padahal musuh bebuyutan, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Ya kalo? Nah, Abu 2026 Abu siapa? Buka YouTube. Abu jua ngarannya, sambung ha di belakang. Ya kalo? Lah, itu Abu jua. Juriat siapa kah ditahu jua. Iyalah. Wallahu alam. Hah? Hah? Nah, Abu Lahab ni paman Nabi lah. Disuruh susuruhan ni, "Pai datangiakan pang Rasulullah, aku garing." Padahal Abu Lahab ni garing kada, pura-pura aja. Nah, kiaukan Muhammad, aku ni garing. Mudah-mudahan Muhammad ni mailangi aku. Nah, disuruhlah pembantunya mendatangi Rasulullah, sedangkan di muka rumah Abu Lahab tu sudah dipasang lubang. Jabak jar kita ya kalo. Nah, dipasang jabak, tutupi supaya Nabi itu kaina bila bailang ke rumah paman sidin itu, Nabi itu masuk ke lubang tadi. Sampai utusan ke rumah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang ngaran mamarina ayu ai garing ilangi. Wa maridin anta aiduhu qad atahu Allah, qad atahu Allah, qad atahu Allahu bil faraji. Nabi tu urang garing ditangi, musuh kah, kawan kah, siapa kah, nang kada bayar hutang tatap diilangi. Bahasa kita wahini, nah, top, top akhlak Nabi tu. Nah, ini kita kada kawa. Kadang-kadang guru sama guru bahantam. Pada satu tanah. Majlis A mahantam majlis B, majlis B mahantam majlis C, bahantam. Pada rohnya sama, ana abul arwah wa Adam abu basyar. Sama rohnya ini, nah, kenapa bakalahi? Bapikir nah, bapikir nah. Tahalang ubiah nah. Rohnya sama, ana abul arwah, kenapa kita sarik lawan urang? Nih, ini nang menyebabkan Nabi kita nih menangis. Kenapa tuh? Kenapa, jar Nabi, umatku kaini? Tadi, ummati, ummati itu napa? Nabi tuh mangiau kita. Nah, ini nang sudah diberi ilmu, nang sudah bisa babacaan, nang sudah jadi imam, ceramah ka hulu ka hilir, tatap haja basasarikan. Aneh. Mah, di awak kita nih ada nur Rasulullah, ilmu tadi. Kenapa kita sarik lawan urang? Kadang-kadang murid bisa sarik lawan guru, cuma di muntung baik, di hati rusak. Ini bahaya. Nauzubillah min zalik. Sama guru rohnya. Kenapa bakal ya? Aku bawa kisah nang, bawa kisah Palui heran. Sambil barukuan untuk nah sapiring pulang habis. Aku bakisah Palui. Ya kalah. Palui, tahu lah kisah Palui? Palui ini gurunya ada hutang. Ada hutang Palui ini. Mbah itu nang mahutang ini mati. Kifayah. Kifayah, kifayah, kifayah. Nah, kifayah dah. Kifayah. Nah, jar Palui, nang mahutangi aku nih mati. Ayo, ayo umpat kifayah, ayo Palui. Kifayah. Aku, jar Palui, baampluk kada baampluk, panting kifayah. Oh, Palui. Maka seumur hidup Palui ini kada bisa kifayah. Nah, kisah dari sedikit lah. Sponsor lewat. Kalau pengumuman, pengumuman kifayah jam 2 siang. Dengar Palui itu kifayah tulak. Sambahyang ai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sakalinya Palui ini baruku, sambahyang kifayah baruku salah. Ini hati-hati lah. Sambahyang baruku salah. Nah, ragu-ragu jawab nah. Ayo, sambahyang baruku salah. Nih ragu-ragu jua. Ragu-ragu. Nyata ai kada sah guru ai baruku ini. Nah, salah jawaban. Sakalinya Palui tadi guru ai sambahyang kifayah baruku. Loi, kenapa kami Loi ai sambahyang kifayah kada baruku? Kam tahulah aku jadi sambahyang kifayah baruku. Mudah-mudahan nih hutang kalo nang mati nih terlunasi. Nah, itu jawaban. Makanya aku baruku kifayah. Iya, itu jawaban takasak. Hah? Jawaban Palui kaya itu. Bapadah kada bisa kifayah ranai. Iya lah. Hah? Nah, lalu Nabi kita tadi tulak, tulak sampai di depan rumah Abu Lahab. Nah, dikit lagi ampihan kita, lawas. Wahai paman, jar kita, ya lah paman nih ulun sudah di luar. Lubang nih guru ai di sini sudah nah. Nah, lubang. Nih di sini Rasulullah, sini pintu rumah Abu Lahab. Wahai paman, ulun sudah di luar menunggu pian. Coba pang lawang dibuka. Jar Jibril, wahai Muhammad, jangan bemaju, tu luang jabak ada. Oh, murabi mursyid ada. Nyamannya beisi murabi mursyid, ditagur urang bila salah. Kita nang kada beisi murabi mursyid nih, banyak kiai salawat, banyak kiai macam salawat, karena ditagurnya kita bila salah, ih jangan, jangan gawi janya. Itu murabi mursyid nang di batin kita, ya salawat tadi. Nah, Allah. Jadi bila kita ni kada bisa mengaji ilmu-ilmu nang kisah murabi-murabi ni, banyak yang bisa lawat aja. Ya Allah, baca dalail, baca burdah, hafsi hafal, berjanji hafal, habis hafalan berataan. Nah, itulah menempati murabi mursyid kita. Maksudnya, dengan berkat salawat tadi, inya bisa menolong kita, Bib ai. Rasulullah itu tuh. Hah. Paham nggak kada paham kita baca salawat, bila sudah terbaca di mulut kita, nurnya masuk ke dalam, pasti inya membimbing kita. Nang baik disuruhnya gawi, nang kada baik jangan janya. Marasalah kita, ada kalo? Nah, jar Jibril, wahai Muhammad, jangan maju, di rumah, di muka rumah Abu Lahab tu ada lubang jabak. Nyaman baisi guru, nyamannya. Ya, inggih, jar Nabi kita Muhammad, baisa kita wahini. Sakalinya kaluarlah Abu Lahab. Nabi tetap bagana di lubang tadi, di samping lubang sini. Kaluarlah Abu Lahab. Ternyata Abu Lahab bajalan-bajalan, maka sidin saurang nang masuk ke dalam lubang itu. Maka lubangnya, guru ai, riwayat tu dalam banar. Sampai-sampai susuruhan Abu Lahab tu nah handak nih maambil Abu Lahab nih kada kawa, saking dalamnya itu lubang. Ternyata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menyurungakan tangan ka lubang tu bagaikan Abu Lahab naik tu kaya lift. Nah, menyurung kaya ini aja nah. Kawa ditangkap paman sidin lalu keluar dan keadaan selamat. Ini akhlak Nabi kita. Musuh nang selalu menentang dakwah sidin, tatap Nabi kita baik. Kada banyak pandir kita. Artinya kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari, bagaimanapun musuh tu sarik lawan kita, muarnya lawan kita, bencinya lawan kita, tetap pandanglah orang tersebut kada lain dan tak bukan suruhan Allah untuk kita. Ya Allah, wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama. Takurihing banar Allah Ta'ala bagaya lawan kita. Ya Allah. Nah, ada kita nih sarik guru leh karena maitihi karungkung. Karungkung nyiur diitihi kada kawa dimakan. Nang kada kawa, nang nyaman dimakan tuh nyiurnya. Ada lagi nang berharga di dalam nyiur tuh, ya minyak ngarannya. Itu nang dimakan bukan karungkungnya. Kita nih maitihi karungkung lalu sarik lawan urang, Bib ai. Hei, ikam kada beilmu, aku tinggi, ikam hanyar haja. Nah, aku gulang berangkap, ikam kada begulang. Aku bejubah, situ kada. Nah, lalu kaya itu ai lalu. Padahal julung sama haja rohnya tadi, ya sama haja. Makanya Nabi kita tuh menghargai urang, menghargai urang sidin. Menyayangi urang, nah Nabi kita akhlak kaya itu. Kadada sidin tuh mengkasta-kastakan manusia. Makanya orang kafir tadi kan Nabi kita baiknya luar biasa. Nah, di malam ini kita ingin mencontoh sabuting akhlak Nabi haja. Berusaha kita sedapat mungkin jangan sampai kita sarik lawan urang. Belajarlah hidup lahumul busra, selalu gembira sekalipun duit banyak. Gembira duit banyak ya. Oh, kada bawa duit mah jadi nang nalagaring mudah bakurus awak, duit kadada, hutang banyak. Ah, sadih am judulnya guru lah. Nah, kaya itu. Nah, sudah cukup, mudah-mudahan perkumpulan kita mendatangkan keberkahan. Mohon maaf, mohon ampun lawan pian sabarataan. Ini sekilas mengisahkan tentang akhlak, suruhan membaca salat. Mudah-mudahan sepanjang hidup, sepanjang umur kita, selama kita hidup selalu Allah bukakan hati kita, mulut kita ingin selalu dekat dengan Rasulullah, ingin selalu mencontoh Rasulullah, ingin selalu ittiba dengan Nabi, zahirnya sampai ke dalam batinnya. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم، رضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصب، وتلين بها الصحب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم ارزقنا في البلد بين أهل والولد من غير قد ولا نقد بحق نورك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.